Byrgyr, tiwna. Mae'n syniad tipyn bach yn od. Ni gyd yn gwybod bod pysgod yn really dda i ni. Ond mae'n gallu bod tipyn bach yn ddiflas, felly dyma rysait i chi, super blasus, a mae'n cael pysgod. Peth cyntaf ni eisiau wneud yw socian ein brwsio'n bara gyda tipyn bach o llaeth. So beth mae hyn mynd i wneud yw cadw ein burgers ni rhag mynd yn sych. Rhoi nhw i un ochr, cwpl o munudau. Yn y cyfamser, ni'n mynd i wneud ein burgers. Ni'n mynd i chopio fyny capers ni. Hanner wynyn sy'n gwyn sydd wedi gratio. Ein tuna, wrth gwrs. Chives, paprika, garlic sych, basil sych. Mewn gyda'n brwsio'n bara. Dau o'i. Trio wneud yn ffansi gyda un llaw. O! Halen. Pepur. A cymysgu i mewn i past. So ni'n mynd i rhoi hyn i un ochr. Ac mewn padell. Mynd i tostio ein buns ni. So mae'r rysaid yma yn super gyfleus achos os ydych chi'n rhywun fel fi sydd yn teithio gwmpas, falle chi'n dod adre, jyst dim byd yn yr oergell. Ac heblaw am cwpl o cynhwysion, mae mwyafrif o'r cynhwysion yn dod o'r cwbwrdd. Gallwch chi taflu fe gyda'i gilydd a cael swper hyfryd mewn dim amser o gwbl. So mae buns i gyd wedi'i wneud. Nawr ni'n mynd i symud ymlaen i coginio ein burgers. Wneud pêl bach yn eich dwylo chi. Mae'n tipyn bach yn sticky. Ni angen olew yn y pan. Gallwch chi gwasgu hyn lawr gyda dwylo chi, neu gyda spatula, neu os ydych chi fel fi a chi'n hoffi eich gadgets y cegin, mae gen i burger press, neu yng Nghymraeg, press burger. Ni eisiau coginio y gyd trwyddo yn ofalus. Mae popeth arall yn y burger tipyn bach yn meddwl, felly ni eisiau crunch. I spesio hyn lan tipyn bach, fi'n mynd i chopio'r jalapenos i fyny a cymysgu nhw i mewn i'r mayo. Rhoi mix bach. Hyfryd, hyfryd, hyfryd. Nawch chi'n gwybod pa maen nhw'n barod, pa maen nhw'n teimlo yn fwy cadarn a gallwch chi jyst pigo nhw fyny. Nawr ni'n mynd i ychwanegu ein caws coch, fy hoff caws. Ni'n mynd i rhoi y lid ar ben. Mae gen i'r gwaelod y buns. Ni ychwanegu tipyn bach o mayo gyda'r jalapenos. Ac dechrau gyda ein lettuce ni. Nawr, tip, os chi ddim eisiau'r cucumber i cwympo allan, defnyddio'r mew fel glid. Nawr, gawn ni weld ein caws ni. Fwy o mew ar y top. Dyna ni. Dyma'r ffordd i bita tuna. Mmm, mmm.